Imbaleki zimbini uNtombisinto Mfunzi noKelly Van Vliet balungiselela ugqatso oluza kubanjwa kwinyanga kaMatshi apho baza kuthatha inxaxheba kunye neembaleki ezikudidi oluphezulu. OkaMfunzi yena ufuna ukuphula irekhodi. Ndisando ukuthenisha 40, so like now ndiyacinga uba inoba ingayi-chance yam leyo uba nam ndibe ngomnye mhlawumbi onothi afumane ithuba loba abreakhe i-40 plus record. Abaququzeleli bolu gqatso bathi kufuneka iimbaleki zifumane isimemo ngenxa yobhubhane we-COVID-19. Umasipala ombhaxa eNelson Mandela Bay ufake isandla kolu khuphiswano. Ushishino lona luza kuzuza kakhulu ngoba xana ujonge abantu abathabatha inxaxheba injuze kunye nababukeli ithetha ukuthi ke abantu bayasuka kwiindawo ngeendawo abanye baqeshe iindawo zokuhlala. Logama iinkampani zabucala zifake imali engange-920,000 apho kuza kongezwa nge-150,000 kwimbaleki ephule irekhodi. NdinguZolani Moya weendaba ze-SABC ndiseGqeberha kwiphondo leMpuma Koloni.